Hai ripengrang, Babilsi Vlog-ona rimchaksoa. Da·al anga song·enga akkaru bora. Akkaru baji tarina gita ino anga ra·jok, holdi powder, besan, jira gota aro kari. Iarangko mix ka·e ra·gen. Ini ja·mano chi on·eming mix ka·gen. Anga ino akkaru gadomko ra·a, iko dal·e dal·e piece ka·e ra·jok. Iarangko da·o anga besano on·e sime ra·gen. Anga toko name dake dingajok, da·o ia akkarurangko ge·sa ge·sa dake bajigen. Angni baji gita baji ra·bo. Ia nibo, akkaru bajide ready. To da·alni video-de inon bon·aha, nisoenggipa sakantiko mitela.